Okay, នៅក្នុង video នេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញអំពីរបៀបនៅក្នុងការរកលុយតាមរយៈ InVite Asia. Okay? ហើយនឹងរបៀបនៅក្នុងការ upgrade ទៅជាចុះឈ្មោះទៅជា premium member. Okay, សម្រាប់បងប្អូនដែលប្រើ web application, កាពិត InVite Asia យើងអាចប្រើបានទាំងនៅលើ web application ហើយនឹង mobile app. ប៉ុន្តែគិតត្រឹមចុងខែមករានេះគឺ mobile app នៅមិនទាន់បានឡនជាផ្លូវការទេអញ្ចឹងមានន័យថាការរាល់ការប្រើប្រាស់ InVite Asia គឺយើងអាចប្រើបាននៅលើ web application អូខេបងប្អូននៅពេលដែលបងប្អូនវាយ www.invite.asia វាចូល web page មួយឡើងអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនដែលថ្មីមិនទាន់យល់ថាស្អីទៅ InVite Asia គឺយើងអាចចូលទៅបាទយើងអាចមើលវីដេអូនេះបានព្រោះវាពន្យល់ពីអត្ថប្រយោជន៍ហើយនិងពីប្រវត្តិរបស់ InVite Asia អូខេនៅក្នុងការបង្កើតគណនីដូចខ្ញុំបញ្ជាក់នៅក្នុងវីដេអូមុនអញ្ចឹងគឺបងប្អូនអាចអត់ទាន់អាចចូលទៅក្នុងគណនីរបស់ខ្លួនឯងបានទេតាមរយៈការសាច់ in នេះបានទេបើសិនជាបងប្អូនអត់ទាន់មានគណនីទេបងប្អូនត្រូវបំពេញ form នេះបំពេញតារាងនេះដើម្បីបង្កើតគណនីដោយឡែកបើសិនជាក្នុងករណីបងប្អូនដែលប្រើ Facebook ឬមួយក៏ប្រើ Gmail យើងអត់ចាំបាច់បំពេញ form ខាងលើនេះទេមានន័យថាយើង log in យើងអាច log in ជាមួយនឹង Facebook របស់យើងឬមួយក៏ Gmail របស់យើងអញ្ចឹងអូខេនៅទីនេះខ្ញុំបានបើក Facebook account របស់ខ្ញុំហើយបាទនេះគឺជា Facebook account របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការ log តាមរយៈ login ចូលទៅក្នុងគណនីរបស់ InVite ដោយប្រើ Facebook របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ចាំបាច់បំពេញ form នេះទេអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការចូលទៅក្នុងគណនីរបស់ខ្ញុំបាទវាកំពុងតែភ្ជាប់ទៅកាន់គណនីរបស់ខ្ញុំហើយអូខេវាចេញមកហើយបាទអញ្ចឹង InVite ដូចគ្នាជាមួយនឹង Facebook ដែរបាទគឺយើងអាចផុសគឺយើងអាចแชร์រូបភាពឬមួយក៏អត្ថបទបាទឬមួយក៏អត្ថបទផ្សេងផ្សេងបានដូចគ្នាទាំងអស់បាទប៉ុន្តែវាមានព័ត៌មានជាមួយចំនួនវាខុសប្លែកពី Facebook ឧទាហរណ៍ដូចជាព័ត៌មាននៅខាងនេះវាមានលក្ខណៈខុសប្លែកពី Facebook ដែលទាមទារបងប្អូនស្វែងយល់បាទហើយនឹងនៅកន្លែងនេះបងប្អូនចុចមកគឺយក account នេះគឺវាមានព័ត៌មានមួយចំនួន referral link account manager my network ជាដើមអូខេអញ្ចឹងអូខេដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរ InVite Asia គឺផ្ដល់ឱកាសឲ្យយើងអាចរកលុយបានប៉ុន្តែសំណួរសួរថាតើយើងរកលុយបានតាមមធ្យោបាយមួយណាអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនចង់ដឹងថារកលុយបានតាមមធ្យោបាយមួយណាបងប្អូនអាចចុចទៅលើសញ្ញាសួរនេះបងប្អូនអាចចុចកន្លែង earning stream នេះបាទពេលនោះគឺវានឹង pop up វីដេអូមួយឡើងហើយឬមួយក៏បើមិនអញ្ចឹងទេបាទបងប្អូនចុចលឿនហ្នឹងទៅវានឹង load page មួយទៀតឲ្យបង្ហាញព័ត៌មានលម្អិតពីបងប្អូនឲ្យបងប្អូនបាទឥឡូវឬមួយក៏បើសិនជាមិនអញ្ចឹងទេបងប្អូនអាចចុចត្រង់ចំណុចនេះយកពាក្យថា referral link បាទនេះចុចត្រង់ចំណុចនេះយកពាក្យថា referral link ឬមួយក៏នៅត្រង់ចំណុច account នេះយក account វាមានពាក្យ referral link ដែរបាទបងប្អូនចុចទៅគឺចេញមកដូចគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការចុច referral linkអូខេនៅពេលណាដែលខ្ញុំចុច referral link គឺយើងឃើញបាទត្រង់ចំណុចនេះចេញមកហើយអូខេត្រង់ចំណុចនេះគឺចេញមកហើយគឺមានន័យថា for make money direct from direct referral please get មានន័យថាឱកាសនៅក្នុងការអាចរកលុយបានគឺយើងអាចរកលុយពីការផុសការ share អត្ថបទឬមួយក៏រូបភាពចូលទៅក្នុង InVite ឬ share បន្តទៅ Facebook ត្រង់ណាមានគេចុចមើលបាទគឺចុចលើអ្វីយើងបានแชร์គឺយើងបានលុយគឺយើងទទួលលុយបាទហើយត្រង់ចំណុចនេះបាទមួយទៀតគឺប៉ុន្តែដើម្បីឲ្យអាចរកលុយនឹងបានមិនមែនយើងជាសមាជិកធម្មតាយើងអាចរកលុយបានទេតលតែយើងជាសមាជិក VIP ឬមួយក៏ Premium ទើបអាចមានឱកាសរកលុយបានអញ្ចឹងបំលៃតលតែយើងជា Premium Membership ហើយដើម្បី apply ទៅជា premium membership គឺយើងត្រូវចំណាយ$45 $45គឺសម្រាប់រយៈពេលតែមួយដងទេគឺយើងបានសមាជិកជា premium នឹងមួយជីវិតអញ
មានន័យថាយើងបង់តែមួយដងគឺមួយជីវិតយើងទទួលបានឱកាសនៅក្នុងការរកលុយ $45បើសិនជាក្នុងករណីបងប្អូនបាទណែនាំមិត្តភ័ក្តិណាម្នាក់ឲ្យគាត់ចូលរួម register តាមរយៈInReach Asia បាទដោយតែបងប្អូនបាន register ហ្នឹងបងប្អូនទទួលបាន 50% ទៅវិញបាទអូខេហើយនឹងមាន team bonus power bonus នេះអូខេឥឡូវខ្ញុំសុំអូខេឥឡូវខ្ញុំសុំចុចទៅលើពាក្យថា premium membership បាទឬមួយក៏យើងចុចខាងក្រោមនេះក៏បានដែរបានដូចគ្នាបាទអូខេនៅពេលណាដែលយើងចុច premium membership get premium membership គឺវាចេញមកហើយបាទចេញមកហើយនេះគឺ$45អូខេ$45អញ្ចឹងគឺ pay តែម្ដងទេបាទដើម្បីទទួលបាន premium membership ហ្នឹងអូខេប៉ុន្តែបងប្អូនតែចាំថាឱកាសនៅក្នុងការរកប្រាក់ចំណូលគឺមានច្រើនអូខេឥឡូវខ្ញុំសូមចូលទៅកន្លែងចំណុចប្រភពនៃប្រាក់ចំណូលនេះបន្តិចបាទខ្ញុំត្រូវបើកទំព័រមួយទៀតបាទកុំឲ្យបាត់ទំព័រនេះអូខេឥឡូវខ្ញុំចូលមកហើយនេះបងប្អូនអាចមើលវីដេអូនេះបានគឺវាពយល់របស់ក្បាយណាស់បាទអូខេមានន័យថានៅពេលណាដែលខ្ញុំទៅជា premium member គឺខ្ញុំនឹងមាន link មួយអូខេខ្ញុំនឹងមាន link មួយបាទឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលខ្ញុំសូម log in ចូលទៅក្នុងគណនីរបស់ខ្ញុំបាទផ្ទាល់ខ្លួនដែលខ្ញុំបាន upgrade ទៅជា premium membership member ហើយបាទអូខេខ្ញុំធ្វើការ log in ចូលទៅហើយបាទនេះគឺគណនីផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ខ្ញុំមួយទៀតអូខេនេះខ្ញុំបាន upgrade ហើយបាទនេះគឺប្រាក់ចំណូលដែលខ្ញុំទទួលបានឥឡូវឧទាហរណ៍ថាបាទនេះកន្លែងនេះគឺវាមាន referral link ដូចគ្នាហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីចំណុចខុសប្លែកគ្នាថាតើនៅពេលណាដែលយើង upgrade ទៅជា premium member យើងមានអីបាទគឺនេះបាទខ្ញុំមាន link របស់ខ្ញុំមួយនេះណា link របស់ខ្ញុំមួយអញ្ចឹង link ហ្នឹងបើសិនជាក្នុងករណីយើងអត់ទាន់ upgrade ទេគឺយើងអត់ទាន់មានទេបាទបងប្អូនត្រឡប់មកគួយបាទយើងឃើញហ្នឹងយើងអត់មានទេអញ្ចឹងនៅពេលណាដែលខ្ញុំ upgrade ហើយគឺខ្ញុំមាន link នេះអូខេអញ្ចឹង link ហ្នឹងខ្ញុំអាច share វាទៅកាន់មិត្តភ័ក្តិណាមួយរបស់ខ្ញុំបានអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ចុចទៅបាទគាត់ចុចទៅបាទខ្ញុំអាច share គាត់អាចចុះឈ្មោះតាមរយៈហ្នឹងគឺ system វានឹងធ្វើការ calculate automatic អានេះដោយសារតែខ្ញុំ register ហើយជិះវាចេញមកអញ្ចឹងហើយបាទអូខេនៅពេលណាដែលគេ register តាមរយៈ link ហ្នឹងបាទតាមរយៈ link ហ្នឹងគឺអ្នកហ្នឹងនឹងคลายទៅជា automatic ទៅជាសមាជិករបស់ខ្ញុំទៅជាក្រុមការងាររបស់ខ្ញុំខ្ញុំសូមបង្ហាញទំព័រខាងដើមបន្តិចបាទឧទាហរណ៍នេះចឹងបាទឧទាហរណ៍នេះគឺអ្នកសុទ្ធតែជាអ្នកដែល register តាមរយៈ link ដែលខ្ញុំបានផ្ដល់ឲ្យនឹងហើយបាទអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលណាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគាត់ upgrade ទៅជា premium member អូខេមានន័យសំទុះបាទនៅពេលដែលគាត់ upgrade ទៅជា premium member បាទគាត់ upgrade ទៅ premium member ខ្ញុំនឹងទទួលបានចំណូល 50% បាទឬមួយក៏$22កន្លះមានន័យថា premium member គឺ$45អញ្ចឹងខ្ញុំបាន 50% មានន័យថាមានន័យថា22កន្លះបាទ2ប្រាក់ចំណូលពី referral ហ្នឹងពីអ្វីដែលខ្ញុំបានណែនាំមិត្តភ័ក្តិហើយមិត្តភ័ក្តិគាត់ចុះឈ្មោះបាទទី2នៅពេលដែលខ្ញុំទៅជា premium member ហើយបាទរាល់អ្វីដែលខ្ញុំបានផុសបាទខ្ញុំបានផុសនៅលើ Facebook នៅលើ InReach ហើយខ្ញុំ share ទៅលើនៅហើយខ្ញុំបាន share ទៅបាទខ្ញុំវាមាន option ដែលយើងអាច share ទៅ Facebook ទៅ LinkedIn ទៅ Twitter ឬមកក៏ Google Plus មក WhatsApp ដល់អាប់ណាអ្វីដែលខ្ញុំ share ហ្នឹងមានទីចុចខ្ញុំនឹងទទួលបានលុយបាទខ្ញុំនឹងទទួលបានប្រាក់ចំណូលបន្ថែមរឿងដែលសំខាន់មួយទៀតនៅពេលណាដែលយើងអាចកសាងបាទសមាជិកក្រុមគ្រួសាររបស់យើងបាទតាមរយៈការ share referral link នេះបើសិននៅក្នុងករណីយើងមានសមាជិកឬមួយក៏មានមិត្តភ័ក្តិរបស់យើងគាត់ចុះឈ្មោះតាមរយៈ referral link របស់យើងនេះចាប់ពី100អ្នកឡើងទៅបាទចាប់ពី100អ្នកឡើងទៅគឺយើងមាន extra bonus បាទរហូតទៅដល់30ទៅ35%បាទ maximum គឺ35%បាទ35%ហ្នឹងមានន័យថាយ៉ាងម៉េចមានន័យថា
bà sân chỉ ok khiêm sống bà tùm bùa mùi tiết earning stream này và đảm bảo nghề sửa nâng nông cả bị chủ lập bỏ vốn. Ok, miền đây thả bà sân chỉ khăn nông cả đây khiêm miền sở mãi chức mùi rồi nè, cũng thôi là mùi rồi nè. Ok, chẳng mùi rồi nè nâng thôi mà đã có chỗ nó tới chứ premium member cứ có thể tại chia yếm promote có chia yếm hộp xe có make money có chia yếm đâu rồi đấy ưu thì ho giang sầm anh ta có nông mùi khai mà nè có rô chỉ mình chung bay rồi anh em kết thúc chỉ mình chung cho nó bay nhảy rồi ưu thọ của chúng các nhà khác có rô lớn bị bay rồi nhà khác tiêm chừng bay rồi chẳng là những kết thúc chỉ mình chung bay rồi chính nhiên từ tôi bán bốn nữa cứ đọc ram rồi mà đang sai số ram là chẳng bao giờ là những con nông mùi rồi bên đây thằng nông mùi khai nhưng bạn chấm nô bằng thái buôn bọn bạn rồi đưa lạc nó mặc hài à nó còn tại vì team power bonus này và chẳng miền đây thằng bà sân riêng ai nay nom mình phe là bao nhiêu ở châu rùm chặt pin mùi rồi nhẹ lạc tới nhưng nâng từ tù bàn prạ chấm nô rộp quan đưa lạc nó mùi khài đồ rạp na sau mai trước là bao nhiêu còn thời cá tôi bây giờ gặp thời cá có nhưng từ tù bàn prạ chấm nô đại thôi bà vì là hô từ đó xám sập vì rồi bà phải chấm nổ lại từ bàn hái chấm lên đại chấm sông bệnh trẻ bằng thay tiết cứ chấm lên đại chấm sông bệnh trẻ thay tiết cứ Indic Asia mình men chia network marketing để mình men chia tiếp xa bằng ba mình men chia network marketing mình men chia âm rồi mới có pyramid scam bà đôi đại công hôn mà chấm nổ thì họ để chia PayQQ, đối chế BHIP, đối chế Join and Coin, đối chế Unicity cứ mình mềm thì cứ mình mềm đại khả tại đó chẳng Enric Asia cứ chế bằng đá như sống cúng đại về miền lẹ cạnh nạ sau đó điên khí chế mùi nâng Facebook đài đối khí chế mùi Facebook đài bọn ta ở đây để play cứ Enric Asia chạy rùng lên và chạy rùng lên bạ chùm nồ rồi bọc luôn từ áo ấy xa mà chực và chạy rùng lên bạ chùm nồ từ áo xa mà chực luôn và thơ mấy cứ chui ở sự mà chết để prapra in ring Asia cứ từ tụi bạn prachum nol hai ai nhưng bằng cả in prachum nol và passive income và anh đang cứ chia mà số bài để con ông ca đại dương ai chui khi này tụi mình tập màu bạn hỏi bóng ôn mạnh sao để lớp bỏ sân thì ông mai thấy dương trọng đang thả tá chìm luôn lưới dương rồi màu bạn của máy cứ viên luôn được lại đi ô tôm tinh tí dương ai mưa được cả lại earning history nè ok nhưng anh mơ lại cái earning history này chân đâu cái lại earning history này cứ viên nâng bằng hai anh hỏi và bọn ôn ai search mơ vì khai của máy máu của bán này bọn ôn ai search mơ bàn thật ta mà đó ngày nâng dương rồi bán phải dùng nộp máy bọn ôn click search máu lỡ bật lên bọn chúng nơi khăn ông cái này đây bọn chúng cứ bọn bơ rồi từ là chuyện là chân chung rô bàn giả rốc chung tận thập ngày này là tế mà này giả rốc bạn chấm nốt là chấm rồi bán cứ cùng bảy rồi chiên mà nay đã xài là chấm đỏ mùi rồi là chấm cùng bảy rồi chiên chắc chấm lại ai đỏ bàn một phần đi và sân chấm chọn đỏ chấm chơi từ lớp request withdrawal là chấm vay chấm luôn là chấm petrol chấm luôn là bài petrol chấm luôn là chấm chọn đỏ tới cứ vi auto mà tích trên màu nơi cái này chấm click submit tới và anh cứ bật sân được không cả nơi chấm chọn đỏ chấm chọn lần thật tay chấm nốt chấm bàn một bên này mỗi tiết việc căn tay lùm ất cứ nơi trong chấm đoạn nhịn đá cứ dương miên transaction history miên đây thà roll product bạc ca thành off lùm ất cứ viên được lại này ok viên được lại này chẳng chấm chọn nơi lưu biệt thà transaction history cứ chấm ai đơn bà này thật tay chấm nốt rồi bọc chấm hỏi ngay bà chấm nốt bọc chấm vì màu bình nà chấm nốt bọc chấm màu bình nà chẳng ưu thì ho này chẳng cứ bà nơi ngày thì mà phải bằng phấn mà nó sẽ mấy cứ chấm miên bạn chụp nổi vì referral link và một phê pi đó là và hỏi miễn cái click và nó là ở vậy khi mà học khi mà tự tu lại chụp nổi chứ anh ấy cứ chia rồi bài ca lùm ất bao nhiêu tạm đó hay là bài ca từ đó nó cứ dương ai an với chia bài dương ai print với chia pdf rồi môi có chia excel và bây giờ tụng mơ bản và anh ấy cứ viên nâng bà dương export với tờ chiếc PDF bà vi lùm ất nâng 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 transaction nâng mùi khai của viên nâng nâng chẳng tà lọc mô vĩnh ở đây để dương tờ tuôn bàn bà chụp nô bà dương cứ viên miên rồi bà ai ca cho bác lo đôi mình bắt bóng tên à tê và đôi mình bắt bóng tên à tê chẳng ảnh đang cứ chia lệ cảnh nạn bị xe rồi bỏ Indic Asia
hơi một tí tiết cứ dương bà sân cơm thái không bị chạp chạp nó dương mình chạp bà đàn đồng nào cả app và tiếng Android tiếng iOS mẹp iPhone nó bên này dương đồng nào cả app bán cứ dương rất là nghi xưa là trong cả bà bạc mẹp tên tạm đoàn bà chẳng việc bắt đầu là cả cha mẹp tên sẽ mẹp bông phôn đại lý dùng lên bằng đại sân cung Facebook cứ dương ai phát đồ tùm lọc rồi bỏ dưỡng vì cả lên ở miền bản ấy tạo lọc một lên chỉ môi nâng in rich ở riêng lên là mấy bằng ca ơn bạc chậm nôn và chân lên là mấy thiết bị chậm ra mối tiết nơi trong trận sinh nhà xuống ấy cứ vì miền earning stream bên đây thập bộ phục bạc chậm nôn bàn màu bình ná bằng phố này chỗ được sẵn sàng bán education center đến bên đây tham mạch chạm bằng đồ sự mẹ bằng đồ bằng đào cứ miền ăn bảo lọ lọ sự mẹ bằng mà chết dưỡng và công vụ sạp bằng dưỡng châu tận an là bởi áp hình vọt luôn cứ việc sắp tới chỉ ăn tập bọn đại biện bọn chỉ muốn những internet business cứ chịu cảm online được đó health center cứ bệnh trẻ vì bản thân không cảm thấy bọn phụ thời cả chấm núi hỏi FAQ nếu mình đây là sầm núa đại tai tai xua nhức nhọt và sầm núa đại tai tai xua nhức nhọt trên kề cứ nâu này và sầm núa này hai đại bọn phụ tai tai xua nhức nhọt trên kề còn thao vị chỉ để sao ông lấy thế cứ bọn phụ ai châu mọi ảnh bàn u thế họ sầm nua mới thì thà ta ta in dịch dễ dễ chia network marketing mới có âm lầm đại ọt bọn con chọn được biết tới vị tranh mà hỏi no we are totally not network marketing or MLM company chứ sầm nua được nó cứ biết biết lại cái này người luôn cả vài giờ anh ấy cứ là biết được trong cái upgrade tới dịp premium member và cứ lùm ắt maintain nơi tìm đi hỏi và lùm ắt maintain ok chẳng bọn con ai bằng cái này này free và mình đây thay dương ai register cái này này free ập tất cả lời tế và tốt máu bọn con ai với cả xoay dù vì bìa và bọn con ai chọn mơ chọn an và xoay dù tất chúng chưa thay viên mình bị bả thế để xa viên mình lại cả nạ dẫn điên kia chứ mùi nâng Facebook rồi mùi có bản đại xong cùng xem chỉ đáy mình có bả đi đó bên này là bọn con dù chú bà hói bọn con ai chọn trọng kia thay referral link và cứ tròn chậm nói nhé, rồi mui còn nơi tròn chậm nói your account và tỏ máu bằng ôn ai upgrade premium membership bàn hỏi và bằng ôn get lifetime premium membership chắc bằng ôn thời trăm thà phổ phục tại chậm nâu là bảo dưỡng cứ miền bảy và thì mui cứ dưỡng ban một tỷ cả này nòm mật thẻ ở châu rùm là khả năng prà in rich để dễ được dưỡng nhưng từ tuần ban tại chậm nâu khả năng mật nhẹ mà phải pi từ lạc là thì phí ở đây là dân phố hay xe cứ dân từ tuần bàn trả chậm nô đá rồi làm nam mình thì chạy mớ thì bấy cứ dân bàn trả chậm nô đi bôn nơ mình thấy thật trả đồng quan bật tháng rồi hút từ đó xam sập phía rồi mà bị in rịt chắc mà xâm chỉ bọn phôn mẹ chật chứ bạn lo hỏi bọn phôn ai upgrade tới chỉ premium member là bây từ tuần bàn ở các nơi con ca bằng cá trả chậm nô mà ok à lớn chăm xong xe tầm năng sấn và toàn máu là bây có bỏ vị tổ nếu về làm tết chắc bắt đầu mắc chấm nâng bằng hai pi bắt đầu tiền bằng hai pi vị thị sắc nâng cao cá upgrade tới chế premium member ok.